Khulumma yapharo chini council ni chairman takhuk okra Jagadish Debbarma no. Hambai yapharo chini borom gwnang EM mwchang Suhel Debbarma no. Chini sobchaite oldest, fibo fittest MDC Uncle Anantono bo ang belai belai hambai yapharo, bo sari bango phano tubi thubui phaikha tini, aboni bagwi hai se. Tei chini zonal, sub zonal ni chairman, vice chairman, member rok, chini sub zonal ni officers rok, staff rok, jotto takhuk tei bukhuk chongno hambai yapharwi tinini pandani puila kok samung ano yapharjak, angbo kwbang kok saglak. Bubagra simi se sawi oroni thangnan mani. Bubagra sao, "Animesh ko bolne do, phir main jaunga." Ano lama hok di hinwi rohorkha, tarpore bo himnai hai se. Norok ang kebno nukya hai se. Light simi pilik pilik oro borok kasuk tongma ang khoroksa bo nukya hai se. Norok ano joto nukna. Tini, what is this Goria? Mo Goria tamo, chwng abono kisisa bujilaiwi chwng thangnai nogo. Goria wngkha Raja Dhanno Manikni amolo, if I am not wrong, Rai Kwchak, Rai Kosom was the, were the Senapati. A jorao thangwi tinini Myanmar, sei somoy Kirat desh hwnwi abo borok bai sinijago. Romlainani kokno twiwi a deshni rajarok bai chini senapotirok juddo ma khlaikha. Itihas onek babe byakha wngo, ang je khwnamani mote, hacham kai manlaiya, hacham kanani bagwi a jagao prai 6-7 mas chini senapoti ebong senarok nasingwi ma tongkha. Imango phai Rai Kwchak sajak paikha, ta wanadi Rai Kwchak, mo juddo norok joy wngnai, oro muphuk tongo, muphuk romwi hacham kai thangwi soinyorok bai nok juddo khai borokno porasto khai. A je imango phai sapainai, chwngno juddo joy khai rinai, bono chini Baba Goria, ara Baba Goria ni sahajyo baino a deshno joy khaiwi a mwtaino chwng wa tanwi aro wa kaiwi khumtrang rok chwng aro chini borok mani Goria puja chengjak khai. Naharnani bagwi Baba Goriani tawaisa chini phan nango, bini bagwi se chwng mo terno tabuk kaio. Takhurok pokta thani 37 bochor chini ADC haphango kwchak, kormo, kuphur, kwkhwrang kwbangma bodol oro haphango khomota achugwi thangkha haite. Norok kuno somoi khwnaya khuna hari puiso o chuti manmani, pringo chuti manmani, tini Goria teyar khlainani bagwi chini borom gwnang Bubagrani leadership o je Tipra Mothani haphang achukjak, 44 ta sub zonal o 44 lokho taka khoroch khlaiwi tini proitekta jagao Goria ter wngwi tongo, amo Tipra Mothan khaikha. Ebong ter tamo, terno chwng ma bujinai, painani, phalnani, hambai yapharmani salno se ter hwno hai se. What is ter? I am going to tell Bubagra, ter means it is a day where we wish each other, we thank each other. Mo ter ni salo chwng khoroksa Tiprasa tei khoroksano hamjakmani sal wngwi tongthung. Then only Baba Goria chwngno mo ha kiphilwi mannani bagwi obossoi imango phai sabainai tei bichai. Norok nukkhwna, chini ha sekte sekte kok porjonto segwi, Kokborok bagwi tini porjonto andolon choliwi tongo. Chini dress kwmai thangkha se, rignai borok kwmajak. And this one, we call it Risa. It cannot be Risa. This should be called as Rimai. Risa is something like blouse. 200 years ago, 300 years ago, there was nothing called blouse for our people. This was the blouse. And bwrwirok khajao sormani abono khe Risa hwno. Tini jara announcement khainairok khe bubagrano Risa phan rwui borom rwnai no, abo wngkha bubagrano blouse soriwi borom rwnai abo mwchang bai se. Chwng a kokno rectify ma khainai. Bubagra chairman, honorable EM, MDC songno, borom gwnangrokno rimai rwui chwng borom yapharnai ma wngnai hai se. This also we have to rectify. We cannot call it Risa actually. For making pagri and for using as a token of respect, this should be called as Rimai. Mono chini kok hai se. Takhukrok, kok kwbang sanani tini joraya. Phiyaba Goria tero tini oro nischoi Goria dance ni bibhinno form tongo. Bubagra enjoys all this. Lebang bumani, mosok sumani, kherebai, hojagri, kwbangma chini dance form tongo. Next year theke oro kwbang stall wngthung. Oro Debbarma rok takmani, Jamatia rok takmani, chini 19 hodani protyek tak borok takmung kanmung amorok display wngthung, phaljak thung, chini chamung. I don't know Bubagra will mind it or not. When we have gone to Goa and so many other states, even in Rajasthan, borok borokni traditional chamung rok display khlaio. One of our traditions in Tripura, chwng je arak bokmani, for one day at least we can allow our people to demonstrate, to show, to enjoy drinks also. Chuak khokjak. It can be allowed. Let other people come and enjoy. Wansa rok bo nwng mano, Mugli rok bo nwng mano, anyone. Display ma khainai. Bahai khe hor rijak, arak thop thop klai tongo. Norok ma sanai, chuarak kutung ek cup ni dam 100 taka wngnai. Nwng ma loge loge aro tap. Bang thakai, yes, somokha asol Gorian. Goi rogwino oro thangna nangnai amtwi display chwng ma khlainai. Aboni bisingtwi je people will recognize our tradition, our culture. Aphuru se thangwi chwng hinjaknai. Morok bo Bharatborshoni onnanno jatirok hai morok bo kaisa dopha. O 19 hoda chwng thangsa khlai tabuk chini je statehood ni bagwi chwng lorai khai tongo. A statehood o thangsa tongwi chini ha uddar khai, tarpore chini culture no chwng teibo strong khai tisanai. Mo se chini naharmung takhuk. Bubagra phainai, mung tak bo oro chwngya kho. Bo sao, हम बात करेगा, उसके बाद मोमबत्ती जलाएगा, फिर सब चला जाएगा हम सब। Ang bubagra sanai, मोमबत्ती जलेगा, हम Khumulwng चला जाएगा। Ang ayang thangliya. Khub tongthogo, bubagra kintu tini oro phainani kok tongmaya schedule o, kintu bubagrani naharmung omono serek serek khe waisa chini borok rokno thangwi nai nai, kukubui de borok rok phai. Tini nukha ble orobo bubagra serek serek phaiphano bokhorok goni maya tak bo hai se, bokhorok aswk aswk kwbang hai se. Ar bubagra jokhon announcement khai phai phuru khai, Khowai-o तूफान आएगा, bubagra जिस दिन announcement करके आएगा, ये हमारा वादा है, तूफान आएगा, सुनामी आएगा, tsunami phairi nai chwng adino hai. Thansa tongnai chwng, Goria terno jotono enjoy khlai di, kok kwbang sayai, Jotono paiphlaiya hambai yapharwi ani kok ang orono mwthaksino. Tipra dopha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.